Sangkaring Kuda lawan Surabala Guru. Rawana Gajapati. Wajrayuda margi sira abayung garuda rama kadi jaladara. Wih, Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung. Rasa tan amat-amat. Rasa tan amat-amat tiang déwék. Ngatur ayah dini. Niki ring jaba pura désa. Rasa angayu bagia. Rasa angayu bagia ring manah. Makuéh para ida dané sampun miragiang indik sesolahan. Niki sampun macihna panjak-panjak Ida. Sampun ngamargiang sané wastanin ajeg seni budaya Bali. Rasa liang ring manah titiang minakadi pragina-pragina wau. Ngatur ayah riki sangkaning tambet, tambet titiang kalintang asapunika. Ring sajeroning kapraginan titiang, titiang nénten uning asapunika. Niki sangkaning atur ayah titiang. Duaning wénten minakadi titiang madué petapakan sané malingga-malinggih rika ring Pura Anteng Sari. Banget titiang nglungsur agung pangampura. Menawi ta wénten kirang langkung ayah titiang malih abos. Sakéwanten ring galah puniki titiang atur ayah boya titiang padidi asapunika. Sakéwanten titiang nénten makuéh matur, titiang atur ayah puniki. Kasarengan antuk adin titiang, madan Tut Kartala sapunika. Sakéwanten naweg pisan titiang majeng ring Ratu Ida Dané. Duaning titiang ngelah adi. Nah, ipun males pisan, males pisan ngiring tiang atur ayah. Nggih, ring galah mangkin kakaukan titiang adin titiang. Dut. Dut, Kartala adin beli, Dut. Sawiréh suba tajem Sang Hyang Baskara Dipati, Dut. Énggalan pesuang awak aji, Dut. Énggal-énggal, Dut. Mun kénkén cang né beli, pesu kan jani né beli. Bener. Bén pidan kal cai pesu? Sing dadi bén mani pesu beli jani, sing makita pesu cang pun beli. Beh, apaan ci to sing makita pesu, Dut? Lek ati jak Ida Dané muna raméné, Beli. Belogané makada to, Beli. Nah, sing kéngkén to. Yang penting raga sangkianan lastarya ngatur ayah, Dut. Énggalan pesuang lagi, Dut. Nah, yén kéto ya paidepan Beliné, mas déwék cang, Beli. Énggal-énggal, Dut, énggal-énggal. Pang da énggal peteng, Dut. Baju bawak kutang titiang. Nah, pang kéto, Dut. Pang da sangkaning cai kelawanan Beli ngatur ayah dini, Dut. Saka kawibawan jagat dini, Dut. Tinggalan suang awé. Énggal-énggal, Dut, énggal-énggal. Nah, pang kéto ya bareng, Dut. Makaronan ring. Oh, pang tawang ja Ida Dané, artin tuan cako ané gending. Cedok. Dadi carang piye nganggo aja, Dut? Sangketane dadi langkung. Énggal-énggal, Dut, énggal-énggal. Cecek tanah. Wéh, ampun cecek tanah, Dut. Lasan biasa. Oh, ya gelas ini kena tiga, Dut. Sakit. Yén jani sakit kita, ora. Apa artiné, Dut? Pengangapura, nyakit hati maka. Wéh, apa ané ngranang iki nyakit ati, Dut, sing taén karo maseselan. Yén cai ngatur ayah dini ngajak Ida Dané né, lah, banci. Ané galang ngatur ayah, lah, carya kéto, nah, Dut, jejane diajeng Ida Dané, orang ati-ati. Nah, lanjut, lanjut, Dut. Néné malu pecek temen dah. Nepuk kanti ngigel, kéto igel kanti cara apa adané di punyan-punyan to. Cara apa orang beli? Cara ané keber apa? Cara cecek to. Dangap-dangap to. Wéh, luung to. Luung dangap-dangap to. Luung. Yén bagi beli luung. Wah, nak kéto beli nah, dan sebatas ya, ya. Wih, saja yén gending ci ba luung to, Tut. Pé motor makelo anak ci mlajah santi to. Ci ngelah ci gending ané lianan. Ditu ci maan juara, ditu maan juara. Jeg pragat, oh, kan gending ci bilang wai. Ngelah ci gending lian to. Orang kan beli to. Iya, buat contohnya nyan orang beli kafe nani cang sih kéto ya. Benar. Dan satuan yang kegendingan. Cang nak liu ja saja ngelah tebang, kuala kéto ja makangin kau. Kalau pulangan jani né lantas nyanan, tebang né nyanan, né pas asal yang mau di situ. Nah, ada liu né saja mau tebang to, tinggal petang, kenapa tebang gitu to? Yén mula saja beli bisa, dua, arti ja beli kan. Wih, harus bisi arti né, Dut. Yén arti pasti polos. Beda dané, oh, nyang, iring namanya, sudah mau santi, Dut. Kéngkén kan arti kéné dia. Nah, tegar, tegaran jani dia. Oh, nah, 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 ketegaran jani, jani, Dut. Nah, tegar beli, Dut. Gadé lusuh, peletnya angguk-angguk. Wéh, juari cang arti gending kéné, Dut. Ya, sing arti. Wéh, ida dané né petampiak to baju putih-putih. Jeg pakaruan gedé lusuh to, Dut. Apa ya to, Dut? Jeg ngeras ganciné. Nah, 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 lanjut, Dut. Jan yén rasayang. Éh, sing suba pasti, Dut. Yén gedé lusuh, anggut-anggut, sing jaen asalé, Dut. Celepit nganteg ka bungkil. Aduh. Sing, sing ngelah gending lénan lak. Lak sajan beli ngartiang gending kéto, Dut. Lépék layu. Lépék layu. Yén lépék layu, yén suba lépék, jelas layu, Dut. Yén anu kéto, toto anu, yén suba anu, pasti ya layu. Suba kéto, Dut. Di padangé papulisan. Éh, jelék sajan. Yén cara jani, swadarma anu kéto, Dut, sing ada di pada jani nak bawa genep, ya ada fasilitas, Dut. Cek guna cinu di padang-padang itu. Aduh, jelék kéto gending kéto. Yo, beli néné aja. Seko ati demen anu saja beli jak kemu kan daerah sing gending cang to beli. Nah, kan tentu ada. Sing jak kéto tujuan gending cang né tuah. Wah, salah né beli. Nak melut biu né beli. Melut biu? Nah, cang dingeh gending cang jani. Nah, tegar-tegar. Gedé lusuh. Létnya anggut-anggut. Oh. Né pinaka biu ané gedé leser. Gedé leser. Mungkin agiu pelut ya malu kulitné maro caplon. Oh, kéto artiné, Dut. Pédé. Nah, beli. Nah, nah, lanjut, lanjut. Yan yén rasayang. Yén suba lantas bakat rasa-rasayang, to nyan beli. Sing ini jangan beli. Manis sepet. Misi nyangket to beli. Ah, yén biu tasak. Mata atas biu ini sepet itu. Kemalu. Nah, nah, lanjut. Lepin nganteg ka bungkil. Apa buin lantasan jag lut kéto makan ka bungkil sing ini jalan itu beli. Oh, yén sing suka. Ada jag jot-jotan beli. Oh, gitu. Nah, nah, lanjut, nah. Lépék layu. Di subané ya telah ya banda sisir ya biu. Plekosan ya kulitné téplek, téplek. Oh, itu beli. Di padangé mapulisan. Suud beli nabi untungan beli kulitné tas di padangé. Tolan tas tukang sampah. Pas suud kakin jelema né anak. Ngawang entul kulit biu lé ngoné tanya sampah menjadi. Sing kéngkén ngelah pungno dika jelema sing ngelah katok krama. Éh. Coba buat kebeli. Pelih ya Raden cang artén gedé cilik. Nak lén artén kok bener dah kalau kok cak mimpas gedé. Nah, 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 sawirah suba peteng itu. Nah, jadi jani atur raya jani cai ngéngkén né, ngéngkén né, tumbén tiga pura désa né, Dut. Ya, ada bakat bangetan, Beli. Nah, sing jani raga ada ngaturan ayah lamun jani. Benar, nah. Bang tawang sing jak uning pada Ida Dané Ratu pada sing kita. Uning jak Ida Dané pang sing salib asik. Dugas palu kan tawur ke sana, suka liwat. Benar, kan ujan balas sih itu. Dugas Ida Melasti. Ke segara. Benar. Rauh Ida uli segara. Wih, sing ini kedotan ujan balas, peteng-peteng. Angin ngelinus. Wih, iya ada barang ngiring Ida Betara kan itu. Wih, Ida sibuk sih depan. Ada obat. Oh, gitu. Nah, lanjut, lanjut. Suba lantasan kéto rauh uli segara, ada sang rauh mapedasan. Ada sang rauh mapedasaran. Ada lantas pangandika, ada lantas mawus. Men nyén ané mapedasaran to. Terus sayang itu sang linggih-linggih iki. Oh, sing ja nak uli jumah né. Sing, oh, sing. Nah, to bodakan jani Ida Dané né pada salit arsa, ada né cai kelawan beli dini ngatur ayah, lamun jani sing ada to. Nah, benar, beli. Nah, suba lantasan kéto. Hah? Apang ja petapa kina raga, sesuunan raga, ngatur ayah, petang jani. Oh, pang dinané jani sing kéto. Petang jani. Hah? Suba lantas kéto. Tugas totonan yang masih, nah. Oh, nyalé cara mabelanja, nak, oh, tawah, nak, nak, jero mangku, mangku beli lah. Benar. Boleh taruh yang itu. Oh, boman matawahan, lantas itu. Timun masih kayun. Kami ana sing kéto jero mangku, sotane ngeraga paro kéné. Dén jero megange, jak pakai grepek ke dasar. Saja, saja, saja. Nah, suba lantasan kéto, nah, tulisan cerita. Itu boleh cara anu tawar-menawar, sing tadi, sing kita harus ngayah. Hah? Serah kayun Ida sesuunan ini panjang raga ngayah jani dini. Panjang hari jani kéto, Dut. Sing dadi durénan. Sing dadi durénan. Hah? Suba lantasan kéto. Nah, jani pamekas sing kéto beli. Hah? Jani las cari ono keng kuasa, nah, raga ngatur ayah. Benar, benar. Sangkan tulus ikhlas raga ngatur ayah. Serah iya, hanya mau tamu. Nah, pangepuk ané madan, kemertan, kerahajeng sing kéto, Dut. Benar, benar. Madan yang sangkanan suacan itu. Hah? Beli lantas kelawan Ratu Ida Dané titiang semeton, sareng sami, sajebag désa adat kaba-kaba, sareng sami. Sida lantas manggo rahayu rahajeng. Benar. Jagat duwé lan sadagingnyane. Hah? Sida manggo kasukertan jagat. Benar. Sané kabaos, sampun jagat nika, ya cai Dharma. Oh, sing iya. Mula ané bakal mati aja makejang, bakal busur aja makejang. Itu buané ukur tetujon beli. Pang uning Ida Dané né ada ngatur ayah raga, peteng Ida Dané né pang da salit arsa né kéto to. Pang da Ida Dané jeg péh. Banjar dangin pangkung ngatur ayah nak biasan di wantil jani jeg di jaba pura né kéto to. Pang da to salit arsa. Ada to, né Ida Dané benar, benar. Pang sing salit arsa. Hah? Ini awak titiang Ratu, Ida Dané titiang sinareng sami. Ayah tamet titiang katur nyan puniki. Sayuwakti, sayuwakti, Ida Dané sampun majanten nyan ten ngledangan kayun Ratu, Ida Dané sareng sami, pang pisan titiang lungsur gong rena sinampura. Inggih sapunika atur titiang kemawon wénten ampura king banget titiang. Nah, pang kéto, Bu Marendut. Nah, suba lantas kéto. Hah? Antur ané jani ayah-ayah beli. Nah, ada bodoh. Oh, man, atur Ida Dané kawang. Tojil. Tojil. Ini tuh. Apa ya orang punto jawijil sisi sing karuan to kéto? Wéh, nyéné, nyéné, gelur-gelur di tengah. Ya, kelidane gelur-gelur pulang semboyan. Nyéné, nyéné. Lah, menguci bebeto. Undang menguci nyén. Wéh, wanén itu ah. Nyén dai itu nagih ngempuk. Itu nagih ngempuk, slow nah, sestinya. Cang nagih slow ci. Nah, ikih cang menguci nyén. Iya, gitu. Ras, ras, nyén, kian, yo. Cang ni peras ci dia. Tanus cang nasi nyén. Wéh, nagih tanus aja itu. Luwung, sedang luwung, tanus, ah. Hah? Lengit, cang, adep, cang, sing lapis. Benar. Ah, semangat juga pekan ngadep langit tuh. Ah, lapis. Oh, ané mertanin bumi kayak gitu. Dojil. Ira niki sira niki. Pencari datang gelah nih. Yen uli munyi kan ya, kapan tiang, eh? Ira niki. Gelah sing nyedolén, macan gading Kadiri raja né gelah. Wih. Aduh. Niki nak masesolahan niki sampun muat macan mriki atuh. Macan. Wéh, akéh niki panjak-panjak alit-alit niki. Nyanan melaib nika nyan atuh. Ledang, ledang, ampun lebar. Tabeng wijang Kediri Raja né, tabeng wijang Kediri Raja né. Oh, kijang Kediri Raja né, Dut. Mobil macam-macam, oh, kijang ada Kediri. Oh, berarti pelih kan kijang. Nggih, Dut. Satria Menawa Madri gelah. Oh, Gusti Patih, Gusti Beli, Gusti Ijang, dané Triana Patih Madri. Gusti Patih puniki. Bener. Nggih, Gusti Patih. Terus, Gusti. Dojil. Nggih, titiang, titiang, Gusti. Pang mawibawa suba pedalem gelahé. Inget pesan Tektek Agung to. Sané masampun poleng. Napi Tektek Agung nika to? Oh, Tektek Agung to. Oh, wibawa suba medal dané Gusti Patih. Tempat kuku. Dong panjak kesami. Wih, nek peteka panjak. Nah, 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 tepak. Dia tepak pukul. Hah? Engké carané? Pelitan malu kaman kulkul sih kata ya, Bi. Ah, botol semua pelitan, engké dasar. Ya, ngenah songné, di subahé ngenah songné lantas. Halo, kan lebar dan panggul. Oh. Bunyi kulkul apa nyak matangguran sih kata ya, Bi. Wes saja, Dut. Halo, Dut. Yang dewek, Bi. Tetap. Wih, adi kéto munyin kulkul sih, Dut. Wah, saya jak keluar matangguran dum belum. Cuma Pak. Dum. Kumpul. Wih, iya nyelek-nyelek munyin kulkul gitu. Ngelak ati, ya. Panggul kulkul pas kegedean, dah beli kewah cang lepatan, bibih kulkul kena, masih cak bibih kulkul. Udah cak bibih kulkul. Ada luung. Luung. Song kulkul gedean-gedean, ah. Wih, udah sing gedean song kulkul, kendo. Oh, obrang gitu, beli. Ah, obrang sing ada tuh. Ngawer no samira. Sampun bet remban. Ingat. Nawang titiang Gusti. Titiang puniki parekan tumbuh Gusti sampun antar antuk titiang. Durus-durus medal Gusti. Sayuwakti Gusti. Durus-durus palungguh Gusti medal. Dojin. Jadi, siagang, siagang panjak gelah mangko sami. Ayo, angge titiang sampun siaga, Gusti. Ane cenik-cenik, jang di muka. Ada ane tua jang di tengah, ane beling jang di duri. Ada sekentan, aduh. Saget-saget pasangé, pang baak ngaba ke bidan daun. Oh, iya nonton sadi niki nak wénten nak beling atuh, niki nak alit-alit ya sareng penglingsir. Urus-urus medal tuh. Gusti. Oh, Jil, gelah ayat medal. Ayo lurus Gusti, lurus, lurus Gusti. Sampun puput. Yana mati rangsuk busana. Lian, lian, Dut. Aksi, aksi mungguing sembah pangubaktin titiang Gusti. Toh? Inggih titiang Gusti. Alah. Ampun. Cédané ulun. Nggih. Yén tularang ring tengahing segara, kadi Sang Hyang Siapa tuan to? Wih. Ring tengahing segara, bener. Yén Penyu lan cai gelah. Patut, Gusti. Yén gelah penyu men cai apa kena sebab? Ya, titiang Ida Dané sampun uning bagus malih kidik tu, Dék Ratu. Nah, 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 lamun ci betul. Bang keton neng bungut ci. Nggih, sapunapi titiang? Yén rereh, Gustin ci ditu di tengah segara, cara Sang Hyang Nyén, cara déwa nyén Gustin ci. Oh, cara déwa né, Dut. Yén rereh tiang Palungguh Gusti maring segara, kadi Sang Hyang Baruna Palungguh Gusti. Sakadi Sang Hyang Baruna lah. Woi, sayuwakti Gusti. Bagus lah. Bagus. Baik lah. Woi. Dong. Terus, Gusti. Giliran ci jani, Dut. Dut. Jadi, titiang Gusti. Yén rereh ring swarga loka. Kadi Sang Hyang siapa tuan tu? Swarga, nih. Swarga, nah. Onéan tu. Yén ka swargan, kanggoang durén malu tu, atau raya malu dini tu, gitu tu. Ya, nawang, nawang, titiang Gusti. Titiang kenal ka swargan. Umpama ya? Umpama, tu. Umpama. Oh, umpama, yén nawang, sing nawang siap. Ya, rereh swarga, Sang Hyang Ida Gusti. Yan wilangan titiang dari Sang Hyang Gusti ring swarga. Sakadi Sang Hyang Indra jalantara wiakti. Mablemah dengan Sakadi Sang Hyang Indra lah. Inggih, Pak. Bagus lah. Mawibawa lah. Mawibawa. Mawibawa. Dut. Bangun. Bangun, Dut. Durung bangun tu. Bangun. Durung tu. Bangun. Jadi, Dut. Durung bangun. Kondén bangun. Apaan sih kondén bangun? Bangun, gitu. Apaan sih kondén bangun tu? Bos yang durung bangun tu. Iya. Udah bos sih menyong. Dan ngerah tu. Udah sih ngenah satu hari ini. Apa ni, Le? Bos nyén orang gini tu. Lah, bos besik nyén nanti. Wéh, lu yang masih ngeros. Bangun kita nikah itu. Lah sing nakon bos cine mengkap tu. Maksud lah bangun cai. Iring lah masolah. Oh, iring masolah kita maksudnya. Lah, niki tiga. Nah. Tuni nikah kénten tun yang sampun bangun. Bangun. Bangun pagi dah. Kéngkén kenal cine. Napi sekayun tubuh Gusti? Jaga beramantia. Napi wan titiang puniki? Dados naik. Orang gelah cai ngiring Gusti cine. Judul itu melindar kan belum? Ini tiang ngiring kesuonan punika lah. Tiang ring ajeng polih tiang ketemu. Sing atur ayah dan to sing ci ngiring. Lah, padha nika. Boleh, situ. Mangkin, ya, tiang. Ngiring lah, ci. Ya, ya, kita. Ampun, kan, nah, kita kan atur ayah, dah. Yang tak seiring. Ya, gitu. Aneh. Yang mesti nendang, bedog kan maksud ciné, karo orang kan beli dong. Pokokné raga mamarekan jak, aduh, masa jangan aturan ayah beli jak nendang, ngomong. Yén nak merentah, busan to ngatur ayah kan, cai kan oréné yén ci ngatur ayah ngigel, jak dané. Yén sing ada nang balik nyak luung. Iya, né mau balik to. Suba ja kéto beli kan muruk masih ngigel jani, bae dia Cina, busan beli di dana ya. Oh, nak beli borin kan nén kok bedik ngigel. Iya, nén dek nyatua kéto orin. Oh, jani kéné beli. Orin satu anyar, kemainan malu dah. Satu apa deh tuh? Benar aja mau gesok nanti kéngkén ini. Alang ibi cak, alang tedong cak, tedong yo aja. Ikol. Wih, ikol apa yo nang? Ya, mah aja. Oh, sama benar. Ah, benar. Iya, benar, gesok, mana tuh, tedong sing. Iya, beli. Oh, apa kéto? Oh, ini sih kamu, Jil. Suba lancar sakit. Ah, apa kéto, kéto? Di toko. Hah? Pas baru empat, toko Swastiastu, Bu. Cewek ada cewek aja. Oh, cewek. Wih, wong dedet. Bodas kéto. Pun buka nih, Bu. Hah? Pun buka. Hah? Apa anda buka, eh? Ini buka, Bu. Ah, bodas kéto. Eh, buka-buka aja, gelir, tinggal aja, Bu. Bodas kéto, memang masih ada bas baru, bas warna kepel. Ah, bodas. Sasa ada yang gamo, batis di kesian. Lantas kéto, cak kedo ino kesian nang beli, ya. Adi kedo kesian, eh? Baru tulis, cak. Isi, sana apa ada kéto, Ibu? Kéto, Ibu. Tulis, cak, cak. Cetek, sana, cak, ya. Sangir. Oh. Eh, mau bensin kau. Dua aja kenyang, yang kena karyawan. Demi, sejak baru dia di sini, nang, nang. Saya barak dia, barak. Oh, selalu. Kau Brahman dia. Aja, aja lah, yang gigis, terus yang gigis. Ya, nih, kita dah. Boleh tidak, dah? Ci, gara-gara. Tepuk ci Gusti ci dini matakon. Saut nah. Kami mau kau satu aja. Ini dendam mau dikau sedang botol, masa ada duduk-duduk tapi aja. Satu aja. Saya jadi gelah milunya tuh. Doa sungkur, nah, arah, nah, kelas deh. Kan jangan lah, inang, inang, itu kan udah inang, inang, dan bengkel, rawan. Rugi lah, mau balik ya, mau lo. Lo raja, satuan raja, omon banyak, satuan banyak. Ini udah tuh. Nah, benar. Nah, jadi kau gegen kena cina jadi. Oh, yang, yang. Ih, wau. Ampun, nika, banget ampun, ya. Anak kita nak jadi para. Ini ada bensin. Itu ini tepuk lah. Ini yang kau idang kan makan. Iya, apa yang dia? Boleh sebang, boleh kerja. Kondean ngidam tuh, penjap bareng ngidam. Ya, ada daya nih. Dan tuh. Nah, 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 jadi lah, takon. Betul. Kenapa sudah kena itu cuma itu dan biji? Lihat kena semua ngatur raya. Oh iya, nak boleh. Kenyang nak lu. Sayuwakti Gusti. Wénten kaprebehan di karing pakubuan. Apa ada di pakubuan sini? Ratu ning para keratuané nomor satu nika. Gelem, Gusti. Iya. Kok gelem pada Cina? Nggih, ada nomor satu nika gelem. Oh, nomor satu gelem. Nggih. Jadi itu cilakanya. Wénten ja para keratu, sareng lelima nika. Nih, para ayo mencang lelima, sing ajak Bali nih. Ten, nak bulan kénten, nak sambilan sirap nika. Sambil sirap di tiang lu. Kenapa ya panak si gelem? Oh, nang ajak si ke dokter. Ampura, Gusti. Sampun titiang ring rumah sakit Kapal, sampun ring Taban, taler, deran titiang tamba, sakéwanten dokter angkat tangan, Gusti, ten mresidang. Babang ci bedil dokter angkat tangan, ada, ada. Sakit apa sekagagangné nika, Gusti. Oh, sing nyidang nangan dokterné. Sayuwakti, Gusti. Oh, sakit anak. Panak tiang nomor satu mantap sané sakit, Gusti. Nah, jani koné liun balian nika kabos, ada tunas ke jero balian. Ampura, Gusti, niki kan wénten pagelar calon rara. Sami balian sampun mati, Gusti. Wéh, gelah balian mati. Nggih, jati, Gusti. Wéh, gelem panak ci, berarti sing nyidang masuk panak ciné. Ampura, Gusti, gelem janika ipun, tapi masuk di kapah-kapah nika. Oh, nyidang, berarti masuk. Nggih, kapah-kapah. Nyidang. Nyén ajak masuk to? Wénten para ratu kekalih nika. Nika nyareng kita. Oh, dia nomor dua. Nggih. Milu masuk panak ci. Nénten tu, nénten sareng nika kekalih nika. Ané nomor satu mandan masuk. Jadi setelah biaya masuk panak bengkel dong ci ngaé kan liu. Nénten sapunika, Gusti. Man kéngkén panak ci nomor dua. Ané nomor dua, pianak, pianak, tapi wastan nika bongol nika, Gusti. Iya. Kalih nika. Nggih, ané nomor satu bongol panak ci nomor dua. Nggih, Gusti. Nggih, Dul. Nggih. Nomor satu gelem, nomor dua bongol. Nggih. Nika para atu. Nyén ajak masuk. Nika pun para atu ané nomor lima né. Kita ngatah pun masuk. Oh, nomor lima ngatah masuk. Nggih. Ané nomor satu mantan masuk, ané nomor kalih ngatah mantan di sisi nika. Nggih, nika ampun titiang ajak jumah kena titiang ke gelem pianak titiang. Lamun jani bé gelem panak sing lian ci nang apa janji lengis apa? Wis sayuwakti nika, Gusti, cuman urut-urut titiang mantan nika jumah tu. Urut gitu kan? Nggih, nggih. Paman apa ngon ci urut? Minyak GPU. Sepura, Gusti, panas nika nggih ngurut. Panas pisan nika. Nggih. Baiklah, ingat jasa seni masih gelem. Nggih, betul. Ini bawa kuat. Wih, nika malih. Ngap nika, Gusti. Sudah, sudah. Nggih, malih nika, Gusti. Wih, kebal. Oh. Nggih, nak nebuk anu kénten nang titiang urut para antu tu nomor satu nika. Nika, nika. Aman apa mancing urut? Wis sakadi napi wénten tumatiang ring swalayan nika nggih tiang urut nika M-body nika. Nggih, kenapa urut yang body ini? Nggih, nika lembut nika, Gusti. Urut-urut katanya sing ipun ngeluah, Gusti, péjé becik pisan nika. Ampun yak ngeluah nika ampun becik, ampun ke péjé demen tiang nika, Gusti. Nggih. Wah, tahu ah, mesti ci nakon aku alian sang dokter. Sayuwakti sapunapi nika? Kong panak ci mengkap terus satu angki ini. Nggih, tuh, nggih, beliau nak balik juga. Nggih, aku kan ampun uning tiang lah panak aku, aku mataken nika tiang ampun matur. Wang mungkin idang lho. Tuh. Dan nih, grossing, grossing. Kéngkén sih masih nih. Jelas obat masih. Yang kalau belum tuh. Dia gelem masih ada dong sini. Patut. Gelem apa dia dong sini? Gelem sakit tuh. Iya. Gelem yang sakit apa bedanya? Patut nika tuh. Udah, gelem mungkin dah. Cine, patuh kan bungu. Kalian juga ada. Sing nyidang ngubah, wénten mresidang nika bubaran, Gusti. Nyidang ci dadong ci. Sampun mulai nika, Riro. Iya, iya, dadong ci mau rong kilo sampun ci biyen dini. Ubah pidan saya gelem. Oh, menjadi ubah ci gong, ubah barong sing gelem biyen dadong ci ditu, ah. Jadi rong kilo né tuang né ida dané lek ati ya. Di sini ya nak mabalih. Maaf, daweg titiang, Gusti. Anak-anak éngkén atau jadi. Wénten raris kalbu Gusti medal semang sakadi mangkin. Tapi wénten pacak dados matiosan atau wedana kalbu Gusti. Dan péndas kadi Sang Hyang Surya, kalipuan antuk ipun nika. Ujang rem-rem yakti kapikanten. Sayuwakti, Gusti. Napi? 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 Durus, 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 tiang titiang Boycano, Gusti. Paman Dragon. Maka. Gusti. Awas nira. Jani. Oh, ingat-ingat. Paman, paman gelah saja kadua. Nah, dong pirengan-pirengan jani baos gelah, paman. Kéto pangandikan dané, Gusti. Ana dini maring Surya. Ngiring dinda. Nah, ada né lantas gelah jani dini. Margane Ida Ananda. Sugra titiang sane mapupata Ida Sang Prabu Erlangga. Prabu Erlangga sampun api. Panjak geni bencana. Panjak-panjakane geni kabencana kena kebih para bener saja to. Yan apa yane makrana? Sapunapi raris, punapi raris. Liu mati. Walu nata ing ranoya. Oh, sesuai dengan liu nyempanya gelah ane suba ngemasin mati. Semengan gelem. Tanja mati. Mati. Tanja gelem. Semua ngajak mati. Saja anak yang sing gak oleh buaya. Oh, walu nado. Bang, ane Gusti Prabu. Bajil? Ayo, ini tiang, Gusti. Ada ada banyak gelah jadi kena berhubung. Sing jedelen. Walu dating dirane-rane ya. Sesukat kena wangsul yo di alat Manggali. Kamu ke jagat dira. Beri sesukat dane Gusti Patih wangsul ini di alat Manggali. Wis saja no yang ini di alat Manggali. Kamu ke jagat dira. Punya wangsul bumi jagat dira dulu. Sawingi apa klingi panjang dane Gusti Patih. Yo ini di alat Manggali kasemu bisa melihat. Oh, bisa desi. Meh, itu nih kan ya. Panake sudah mati ke. Panak ya. Wis saja to. Yen ane yang beli cara punyan-punyan anane buah sing itu, Dut. Bener, Bli. Yen suba tasak buahne ulung uli di punyan sing buah ulung to. Paling ya beten punyane, Dut. Nah, cara dia gede lapun memah, Bli. Saja to. Yen sing nawang buat kau sesang di warung. Ngelar masuk sudah masuk. Ya. Ngelarang ane madan orang Roji. Ngelarang ane madan juga. Asal orang satu ngerantau. Oh, ada anak maju penglihatan. Aku cak yang aku masuk. Oh, lo mati yang lain. Belum masuk, belum masuk. Oh, ini udah gelar, ada suruh maju. Ini kena. Ya, itu pemerintahan ada. Belum masuk. Ayo api, ayo api, Gusti. Bajil. Ayo, ya. Aku saja benar, saja orang. Jadi paling murah. Lah, jadi kamu nangkil ring kayang dalem. Eh, ring kayang dalem mungkin. Nah, nanti kalau kita ring kayang dalem, kepada apa pengabdian, kenapa? Coba kita ini. Ayo, coba. Nah, itu mau kita kayang dalem. Nah, yang berkali. Benar. Nah, berarti suara nugrahan itu kan benar. Iya, ning kali satu itu. Ini yang saya iring, Pak, maka kali Gusti. Durus, durus kemari, Gusti. Oh, gajah. Dados Palungguh Gusti kaget, napi wenten? Lanjut. Ini dia. Dong ada anak lo cekik, tak ada dua ini di pulau, ring tengah lagi. Ini sudah ini apa? Wih, jadi lah. Ini sudah tenang dong. Oh, iya, makin mereka. Benar. Turun di kan, paling, paling itu. Nah, jadi tinggal, ya, pertama, ya. Jelema nika, Gusti. Kok jelema nika? Nggih, jelema. Jelema cenik-cenik, jegég-jegég, Gusti. Wéh, wéh, napa kekoleh-koleh? Kan jelema tiang niki. Wéh, kerjane dong. Nggih, munyin. Cara apa orang gila? Suringking bulu. Oh, suringking bulu. Lili, luli. Kejang aja petot, ya. Oh, iya? Iya, iya, Gusti. Samire gelah mau makelo sing lah tunangan kita waktu tadi sing lah kurang ke jani. Gusti, sampun napi mangke? Yen nawang jani mirip puja karwan gelah bakal gelah kurang. Mangkin rayu pun kena. Benar. Alah, jadi lang rayu. Nggih. Turun, turun, turun. Nyén lah pianake putih gading boné lantang. Nyén lah pianake putih Adi telung bulan kan lawan beli kurenan, ha? Sisané kan lawan beli genah. Wéh, lawan lo adé tuh, kanggoang telung bulan, telung bulan kan. No, bikas lo, kan. Hei, jangan bikas yang. Semengan baru bangun sebelum hitung nyemak betul. Kalau hitungan mapayas. Nyén keledeng lo kepayasan nyén. Nyén malianan. Sejago lo ngelah selingkuhan. Orin lo tak saya nyakan, dah semua kebon lo. Nyakan malu nanti kebon lo. Kéné barang lo. Tuh, begitu nyakan beli. Beli kan nasinya, itu kemud lo. Apa beli liuk lo, lo. Wis. Mentang-mentang. Mentang-mentang nyari Daniel tuh dah. Wah, jangan dadi wanita karir tuh dah. Pada ensap kan pianak somat nyak. Aduh, kok. Yéning saja kéto, yéning saja kéto. Palingan tiang kenging nyak beli, kadék nyangkut dalam bulan kan gimana? Oleh nak lalu bobo beli, nyak tak lain dah tiang. Yang saya nawar itu di dalam kantong, angan dulu. Kéné kok bangka bagus. Aja, aja, aja tuh. Kedik jo, bungkulé, Dut. Kalau ada aja emen dah, Dut. Ada, saya. Ini goban kan, Dut. Ini, kan kalau di kurang tau. Ya, mati ya. Kena beli sih, ini uang, ini uang sih, apa? Kan cara Dani nak manis, aduh, aduh, aduh. Cara Dani, keponakan, keponakan. Eh, banyak kan tolong. Siap jadi guru, eh. Ah, ada, ada, ada. Gina anak kamu, apa anak kamu, ayo. Betul, betul, tawa sih ini, tawa anak, eh. Saja, asal ya banyak, gitu. Jalan. Malu kencur, kencur aja, jajaran. Eh, orang-orang tuh tidak beli demen. Komplek orang. Yang suka jelek, yang demen ke komplek. Nyata saya nawang kampung beli, harus. Yang ke orang lo demen ke komplek beli. Kéné potong nak demen ke komplek, kéné boba nak demen komplek. Lo sing udah sugitan jelema. Pak kan lo biasa. Pak lo biasa. Wah, dia baru teka. Baru saja saya. Weh, wah, kan betul, barang bangko, ora. Nah, lawan ini tuh. Gadang-gadang buah puniné liu kayu tata di kuno. Pajang-pajang jalan jariné tuh layu ya kuno. Eh, jelek sebuah itu. Jelek sebuah itu. Jelek, jelek. Kuda ocang, kanyang adine. Halo, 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 halo. Sing ada apa? Itu naik. Kuwi abu laka. Cicure mabasa manis, mabasa manis. Punggung kosong, itu kosong sedang dituju, sedang dituju. Nyoman cantik, kenyamne manis, kenyamne manis. Kalau tembok, kalau tembok, mati kamu, mati kamu. Oh, jago uguk tuh. Nyén kau dah uguk ni. Nyén mana lo, Pak? Nyén mana uguk? Lah, tak bawa aja, tak bawa. Apa lah, kenik soal apa? Gede ya kenik, apa uguk? Iya, kita satu aja. Adi Ayu. Ayo, nanya tontonan. Adi bang, ngedar-ngedar kéto sungguh, eh. Nanya tontonan. Oke. Ya, tadi kita tugas. Kalau bodot, apa namanya, bodot? Yang jero sakit sumi, sampun jero ngajak tijang rada duduk. Sampun sira jero nempun iki. Dados wénten dengan ratu sing kaya dalem. Misalnya, Inggih jero nawak titiang. Titiang niki widodari. Inggih jero, jero anak lanang. Ajak tonton. Oh, mangkin tumut dah, dah. Lu, lu. Ingat tetah lu, ya. Lu, kencang, mara ya tetah lu, mara nyar. Sareng tiga. Oh, kencang nyar, mende. Oh, tetah lu. Nawegang titiangé. Titiang té puniki wantah widodari. Oh, widodari ini anak. Oke, Gusti. Kautus ring Hyang Indra. Titiang té puniki kautus antuk Ida Betara Indra, nunas ida ring kayangan. Awak titiang Gusti puniki wantah widodari. Terus, tapi kalau anak itu, Tong widodari, ini anak. Ayo, betul. Aku dong ya, ada di Pura Dalem. Petang, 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 petang. Mawali tiang atanya, sapasira jero kapanggih. Inggih jero, jero anak lanang. Mawali mangkin titiang matakén, men ragané sira, siapa rumahmu, di mana namamu? Kéné siapa rumahmu? Wah, oh, siapa namamu? Di mana rumahnya? Kita mari kita jawab. Kita mau deh, kita jangan, kita pesu. Oh, ulang, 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 ulang. Siapa namamu? Di mana rumahmu? Sing sajan udah tawang nyén sujati lah. Ayo, waktu mesti. Nah, adi-adi sang jegég anak itu demo. Beli dengan sing jegég. Tabeng rijang Kadiri rajané. Beli mapesengan Patih Rakrena Badri. Makane Gusti Patih puniki. Bener, niki Rakrena Badri. Patih nanti ada insan jadi anak buka dewa. Jani ada pesan kena beli. Anggon dadi rabi. Bakal ajak beli tatang ke panes kutu di Kadiri Raja. Kene mun. Kene panes iwang kok Gusti. Ajak natang ragan beli di Kadiri Raja wis dana. Itu kan pasti. Asal banyak, pasti nyak natang. Nah, jadi mun kéngkén ini ati, nyak apa sih? Yén nyak, orang nyak. Yén sing, orang masih nyak. Oh. Lén nyak, orang nyak. Lén sing, orang masih nyak. Titiang sairing nanging wénten tunas titiang. Nah, beli, kéné ternyata. Adén tiang sampun nyak iringan Gusti Patih. Sakéwala. Nah, boynya, adén lo ngajak Gustin beli né. Jani kéné, san beli kaping lo, kita ajak deh malu. Mai Pak Malu. Sodanan lo no, adan bajang sih gitu yo. Beli no, dulu no. Gue kita. Jani makin lo, makin. Ada bayu lo, bayu. Sing, beli, beli tak bawa. Tua lo. Uli bidan yang beli bengang-bengang, lengo dini ditu nyata anak kebuka lo. Sepertinya beli merenungkan suatu keindahan yang lo. Walaupun semuanya itu dalam alam fantasi yang penuh khayal dan pokoknya melok oleh boyu. Alam liu, kata. Man, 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 di monto-monto ada rayuan beli. Saya mau geligiran dan kalau nih. Apa betul mau 10 juta? Ya, asal itu. Nah, sing ya koné lo nya, ajak sampai beli-beli sing kekek. Apa nih makrana? Sawiréh tresna sih, sing yang dadi ulian paksa. Sing ya koné nya, yo ya beli-beli sing kekek. Bungan tua, bungan lo. Kecil ludruk taman polé. Waduh. Ijang wong nganyak ini. Itu helium isi goreng. Aduh. Awan kita beli memunyi. Kéngkén kita beli nih. Sang rayu jani ngewalé. Busan rayu sing nyak, sing walé aja nih, kena rayu busan to. Sing nyak, jani cacang. Kéto, kéto wani jani. Sing nyak, to. Sawiréh jadi anak lo nenek sebutnya, kan? Nah, jadi apa nek tagih sudah tagih lo. Ada tagih lo, orang kan Gustin. Orang kan, orang kan jadi. Orang, orang. Akan sambung katiga. Li, ané ide haja adénnya, tonjak sing jaga lé, wantah kubangan sambung katiga, Li. Nggih. Wah, sambung aja, Bu. Halo, kadén lah jekel nagih. Wis, mobil, nah, monété sudah Gusti Cini nih. Ayo, nagih kupakan sambung jaga terus, mana ada tuh? Ada jadi mani, bejek, yang mang. Halo, tuh. Nesu jati punggalan Prabu Erlangga. Ye. Ya, wah, kau. Ada aku dah setegal apa nih, Mai? Pantas waktu ulang tekan ketika ada ini. Nah, jadi mungkin kan itu. Nih, Bupati Madri yang ditandingin. Kengken kena hari itu. Lah, sing kemungkinan apa pantas lawan sesanya ini? Nagih punggalan Prabu Erlangga. Hei, Madri, cai. Tokol nongeng kan matan cai. Nongeng, nongeng matan topeng. Sing tepuk cai apa? Yén kadén ibané nangan. Nénék langsung boy naruh. Akang menawa. Kengken kan iba jani. Nah, lautang. Kau Bramantya. Ayo, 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 Gusti, ayo. Wih, Nanging ini. Lagi ngelawan Gusti Nyai to. Barong Nyai. Wates barong onté, suba Nyai jelempah, jelempah. Jani suba édéng kawisésan Nyai né. Wates barong bisa jelek timbuh berong, suba Nyai. Ah, ya, kita tahu, Nyai. Jani Nyai, jani apa boleh bisa? Édéng kawisésan Nyai né, Gusti Nyai né, apa? Apa kau tadi né? Halo, nak kéngkén, Nenek. Batas ngelawan moné, duba apa Nyai nyelémpok? Né koran dadi stasiun nomor satu ditu di jagat Girang. Bendan kelédéng Nyai kesaktian Nyai né. Yén sing jani, kaguyang. Jengah menawa lo. Dingeh, dingeh. Gusti, Gusti. Jadi apa ya, Pak Levi? Alah, kalau antos lagi, apa udah ada ini? Antos sepi ini, Gusti. Yang Gusti. Lan, Bos. Ring, ring, Gusti. Ayo, bar, bar. Wisésan. Ih, Garut. Adiana karengenan. Wong wani prabu. Ampun. Awisésanipun I Walu Kadéng Dira. Rijin! Wadi sepi tukang praja. Wandai. Wanana wong. Urun barep kapan. Ausekan. Iraru. Waduh. Tumedun kita tumedun. Wadiang punapa arep tumangke. Tadi dia parak, ya, orang jadi. Teman lihat parak gitu. Wéh, Nyai Roro. Pan kéngkén kita ini jadi. Né modalnya Gusti Patih ini tadi kan. Gusti Patih waké dané kan. Kéngkén kena ni Roro. Yatno, yatno Gusti, alon-alon. Masa sakti pisan iki Gusti. Itu Madri. Madri, cai. Wadiang punapa arep tu? Mon, mon, kéngkén, punah cana mon kéngkén. Watandén Sila Wikrama lawan Iraru. Suba Iraru lawan. Ready, arep tu. Mon dija punah cana mon dija. Ring anggraning ukur. Itu di pucuk gunung punah cana. Ring tengahing samudra. Di tengah pasih. Menawa ring kéné. Apa dini nyet cai nang sanak murah? Benar. Temuaken kawednyanan tu. Wéh, Nyai Roro. Kau main bilang kali tongos. Sing bom dini ke pegat. Bom ini jadi. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Saksana! Saja sakti ora ini. Kalau Gusti sing kamu kira ketampak. Pantas nglawan Wisesa Betara. Eh, terus, terus, Gusti, terus. Saksana! Gusti. Wanurungan bentuk pejah. Aduh! Anu, Wan. Akeh kadang warga tu bersama. Iki larung tan mundur ajuri. Ada wicara jani né to, jani paling melah, Ida Ratu, Ida Ratu. Ayo, margi Gusti alon-alon. Waduh, waduh. Inggih titiang, Ratu titiang. Wah, kadi apunapa lampah sira ni Ratu? Waduh, Patih Madri. Inggih nika I Patih Madri nak sampun pada malih irarung Palungguh Cokor Ratu. Sampun pejah sira Madri. Inggih patut, Ratu patut. Oh, kita Prabu Erlangga. Eh, cai Prabu Erlangga, cai. Prabu Nistagama kita. Putri Ida Hyang Waruna. Wéh, bani cai nulakang Gustin cai Walu Nateng Dirang. Siapa, siapa, siapa iki Walu Nateng Dirang? Nyén kadén cainé nang Walu Nateng Dirang? Né painan diaké di jagat Tirah, apang ci nawang? Yan tan luk jagat tan suka di Walu Nateng Dirang. Walu, walu. Ai, inggih titiang, Ratu titiang. Mapan nuwun jemah kuwi sisia. Warahna sisian ibu jemah kuwi. Ai, inggih Ratu, panjang titiang sané ngrereh sisian-sisian Ratu mangkin. Jatuh, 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 Ratu. Wéh, Nyai Loto Hadén mau ajak makejang. Lenda lendi waksirta mai sedana, jaran kuyang. Mai, mai jani Nyai tangkil luh ring Ida Hyang Betari luh. Singgih Hyang Mbok, anadang ngiring. Nawegang titiang Ratu Dwagung Hyang Lingsir. Niki sisian-sisian Ratu sampun tangkil mangkin ring ajeng Ratu. Oh, sangit kita nanak para sisia sedaya. Mangkin anak kena suara ibunda. Mangkin ibunda akan ngerogaken jagat Kediri Raja. Kang kadi ampun aku kita. Anak sanara. Wara kena lawan ibunda mangkin. Wéh, Nyai Lolo Hadén mbok ajak makejang. Dingehang, dingehang jani panikan Hyang Betari lo. Nyapa sing ngugang jagat Kediri Raja lo? Yén nyak orang nyak, yén sing orang masih nyak lo. Ah, yan mangkana. Mangke. Lumampuh kita maring jagat Kediri Raja. Tuturi lempuh ibunda. Nah, lalu yén Nyai suba nyak, jalan, jalan Nyai jani ka kulon. Wah, kéné jani suba kita, sesonén majalan, apa bang memeleng bidang, jalan malu. Wacane sami tadi tu. Bangun, bangun Nyai jani lo, dingehang, dingehang panikan Hyang Betari lo. Aduh.